croeso i Nerys fan hyn yn y gegin, neis dy weld i unwaith eto. Bwyd i lysieuwyr sydd yn ei heddi, yn dyfe? Achos mae'n mynd i fod yn fish llyseuwyr o fawr i mlaen. Llydraf yn gyfan. A ni'n dechrau gyda'r blodfresych. Blodfresych, ti'n modd, ni'n meddwl ohono, so ni'n meddwl lot o blodfresych. Mae'n rhywbeth diflas, fi'n meddwl, mae'r rhan fwyaf yn ni'n meddwl, felly cauliflower cheese, felly... Sy'n cuddio'r blas, neu ti ychwanegu eto fe? Yn hollol. A erbyn hyn, wrth gwrs, mae yna gymaint o'r reseitiau. Maen nhw'n gwneud cwsgws, maen nhw'n gwneud pizza, gwylod pizza dy blodfresych, pob fath o bethau. Ac o'n i meddwl wneud stecen fel, wel, ni'n gweud stecen, ond fi'n torri ddi fel stecen. Sleisan drwchus. Ie, sleisan drwchus yn hollol. A fi'n mynd i roi bach o space ar ben hon i goginio ddi. Felly, un llwy de yr un o cumin a coriander, a wedyn ni paprika wedi fygu. Bach o gic, felly. Ie, bach o gic. Achos, does dim lot o flas iddo fe, ond mae fe'n digwydd bod yn lyseuyn iach iawn i ni o ran, sy'n lot o galeri yn y fe, mae'n llawn ffeibr a mae'n lot o vitamin B yn y fe. Felly mae'n dda iawn i ni. A wedyn ni, just trial torri'r... Ti eisiau cyllell fara? Cyllell fara go lew? Wel, cyllell fara fi'n defnyddio. Just achos, mae fe... Danedd yn helpu. Ie, gael danedd i helpu. Achos mae'n dieddol o gwmpo. Ond, na fe... Achos pan dwi'n bita blodfresych, dwi'n eitha diflas yn byd i'n neud o, jyst berwi fo ag dyna ni, mae'r ochr o blat. Ond ti'n ma, mae rostio fe a wneud lot o wahaniaeth. Rostio. Wi wastad yn rostio fe, so fi'n mynd i wneud rhywbeth fe nawr. Ie, berwi. Dim fel hyn, fel arfer, ond ti'n ma, fydden ni jyst yn torri nhw yn y blodau bach, yn y florets bach. So, ni'n mynd i roi hwnna fyna am funud. A wedyn ni, beth eisiau wneud gyda hwnna nawr yw roi chydig bach o olew, bob ochr, olew olewydd. Olew olewydd sydd fi fan hyn, ond ti'n ma, A wedyn ni rwbio hwnna mewn, troi fe drosodd, wneud rhywun fath, trio cadw nhw'n gyfan, os gallwch chi. Nid bod ot, sy'n waith wedi coginio. Mae'n edrych yn well. Mae'n edrych yn well, yn dweud. A wedyn ni, ar ôl hwnna, ni'n mynd i roi'r spices arno. A just y cymysgedd o spices, felly, just geintio bach o'r spice dros dy fe gyd. A llwch chi rwbio hwnna mewn, a ni'n neud y ddwy ochr hefyd. So, na i... Rwbio hwnna. Cyma, mae hwn yn rhywbeth, llwch chi'n neud y flan llaw. Syml di. Ydy, mae'n hollol syml. Sym rai chi stico dy spices in. Ie, pa spices ydych chi'n gallu neud, os rhywun isio... Wel, fydde sinsir, gallu ti'n neud rhywbeth falle, a bach o cinnamon rhywbeth bach, mwy melys falle. Rydych chi'n pan mae dolyg i ddechrau agosau, mae rhywun cinnamon yn mynd efo'r... Ie, 2 flwyddyn. Ie, yn hollol. A wedyn mae hwnna'n mynd i'r ffwrn, 200 Celsius am 9:07 am ryw 15-20 munud. Dim ond tam bod wedi digoni mewn ffordd. Ac at hwnna, ni'n mynd i wneud saws bach cloi. A mae dy fi fan hyn 4 shibwnsyn, so ni'n mynd i dorri reina'n bras. Mae popeth mynd i fynd yn y prosesydd bwyd. Felly, jyst rhywbeth bach, wel, i ychwanegu lliw ag y lleithder, really, i'r ryseit. A bach mwy o flas. A wedyn ni, 1 bwnsyn mawr o coriander. A hwnna mewn mewn. A wedyn mae dyn ni leim fan hyn. Hwna'n rhyw flas ffres. Yn hollol gyda fe. Ie, gyda'r spices. A'n torri trwy y spices, ti'n mwyd? So mae chroen y leim yn mynd mewn. Ac hefyd, newn ni roi sydd bach o'r leim hefyd. A wedyn ni, hwnna mewn. Ac mwyn, so mae hwnna'n mynd i chrynnu bach o leithder. A wedyn ni, 2 lwy fwrdd o olewydd. Hwnna. A tyma bach o felyster, bach o fel, 1 llwy de, sori. A dyna ni, fi'n rhoi cymysgedd i hwnna gynta. Mae hwnna'n gymysgedd bach neis ar gyfer lot o bethau. Gallu ti ddefnyddio hwn. Dyw e ddim yn anhebyg i chimichurri, bydde ti'n cael gyda stêc arferol. Ond, gallu ti ddefnyddio fe ar gyfer lot o bethau. Right, fi just yn... Mae dy fi avocado nawr. Fi'n credu mae'r peth gorau, achos mae hwn eitha eiddfed, yw just cael llwy hwnna i dynnu fe mas. Allan hwnna'n mynd i'r peiriant hefyd? Mae hwnna'n mynd yn y peiriant. Mae hwnna'n mynd i roi rhywbeth o
wneud ansawdd bach mwy hifennog. Ie. Sym rai chi wneud e gyda'r avocado. Ond fi eitha licio fe, achos mae'r ansawdd yn newid. Sorry, Pam. Bach gorfod o sŵn i siarad. Oce. O'n i'n mynd i weid, mae lot o bobl, wrth gwrs, yn licio, os nad ydyn nhw yn lysieuwyr 100%, ti'n Ie. yn gwneud un diwrnod neu rhywbeth. Odyn. Cwbl o ddyddiau ar wythnos, bydde hwn yn bryd bach neis, bydde fe? Yn bydde fe, fi'n gwybod yn hollol. Ac yn rwydd iawn. A fi, Wel, mae fe'n rwydd. Llythrennol o fewn 5 munud, ti wedi paratoi popeth am fod yr 20 munud i gwcio. Mae'n hawdd iawn cael y cynwysion i gyd yn barod. Ydy, yn hollol mae e. Tyma, mae'r cynwysion gyda ti gytre. Ni. Right, mae da fi, o'n i wedi gwneud un fel o'n llaw fan hyn. Mae e bron fel guacamole bach, ydy e? Ydy, ydy. Ydy, mae fe bach fel guacamole. So, ni'n rhoi bach o hwnna fyna, chi, driol. O, lyflu, diolch yn fawr. Dyna ni fe fan hyn, dy fe? Sorry. Na ni, come on, 10. O, O, cnau ar ei ben. Ie, neis. Just bach o... Pine nuts, neina. Ie, cnau pîn, just wedi tosto. Sorry, dwi'n A wedyn ni gweini fe gyda bach o salad neu rhywbeth. Ti'n meddwl, so... O, mae hwnna'n neis. Waw. Mae'r Space. guacamole a'r leim yn dod drwodd. Ydy fe, mae bethau ffres i fynd gyda'r... O, ma' hwnna'n neis iawn. Ar i ddeis. Lyflu, diolch ti'n eryll. Stêc? Pa stêc? Diolch yn ei siarad. Diolch i ti.